ལོ་ཧེ་ལོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་དེ་རིང་ང་ཚོ་དབང་ལྡན་དང་རྒྱལ་མཚན་གྱི་བར་ཌེ་རེད། ལོ་9་ཆགས་རེད། རྒྱལ་མཚན། དབང་ལྡན། Is it your birthday today? Yeah. How old are you now? But at the previous one, it's at the previous year, I'm 8. At the current year, I'm 9. Oh, okay. So you are 9 now, right? Yeah. Okay. ཨ་ནི་ང་ཚོའི་གི་གྲོགས་པོ་གྲོགས་མོ་དགའ་པོ་ཉེ་པོ། ཨ་ནི་སྤུན་ཀྱག་ཚང་མ་མཉམ་དུ་འཛོམས་བསྡད་འདུག་ཨ་ནི་ཧི་རོ་གཅིག་དེ་ལ་འདུག་བསྟན་འཛིན་རྣམ་གྲོལ་ལགས། Oh my goodness. ཨ་ནི་དེ་ཨ་མ་ལགས་དང་བུ་མོ་ལགས། ཧེ་ལོ་ཧེ་ལོ། ཨ་མ་སྤེན་པ་ལགས། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨ་ནི་ཞལ་ལག་མཆོད་གྲུབ་སོང་། ཐུགས་རྗེ་གནང་། ཨོ་ཙི། ག་བ་ག་བ། ཨ་ནི་ཐུགས་རྗེ་གནང་ཕེབས་པ་དེ། ཨ་ནི་ཨ་མ་ལགས་ཞལ་ལག་མཆོད་གྲུབ་སོང་། ཡང་ཁ་ལག་ཟ་ཚར་ཡིན། ཞིམ་པོ་དཔེ་འདུག་ཐུགས་རྗེ་གནང་། ག་བ་ག་བ། སྐུ་ལས་བཏང་སོང་། ལགས་ལགས། ཐུགས་རྗེ་གནང་། ཞལ་ལག་དཔེ་སྤྲོ་པོ་འདུག་ད། ཨ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་དེ་ངའི་ཀ་ཛིན་ཛིན་ལགས། ཁ་ལག་ཞིམ་པོ་དཔེ་བྱུང་སོང་། ཐུགས་རྗེ་ཐུགས་རྗེ། ཨ་ནི་ང་ཚོ་དེ་ལ་མི་གསར་པ་ཅིག་ཡོད་རེད། བུ་མོ་རྣམ་པ་མཛེས་པོ་ཅིག་ཡོད་རེད། མོ་ཧོ་ཤི་གི་ལ་དེ་དེ་ཤ། He already has a purple one, but I make you one, I'll make you one. Mama, kang mala. I know. Sorry. I give you one. Come, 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 come. གང་ཅི་སོ། ཨ་ཅག་གང་ཅི་སོ་ལྷ་རི་མ། Okay. This one ལོ་ལྷ་རི་མ། ཨ་ནི་ཆུ་གཉིས། ཆུ་གཉིས་ལ་དེ་ཤི་ཉེ་ག་དེ། ག་དེ། སྐྱིད་པོ་འདུག་དེ་རེད། ཧའི་པག་ལ་སྐྱིད་པོ་བྱུང་ས་ག་དེ། ཨོ་ཨོ། Watch out. ཆོས་འབྱོར་སྐུ་ཅིག་ཁོ་ལ་སྤྲིད་ད། But she already has the purple one, but then look at ཆོས་འབྱོར། I'll make you one. ལྷ་རི་མ་ལ་སྤྲིད་རོགས་ཞུ་ད། I'll make you one. I'll make you another one. No, this is made of ཤེས་རབ་ཅན་ལ། Yeah, I'll make it with water. Give it here. I'll make you another one, okay? You want same color? Yeah. Okay, so this one? How do you get the wrong person? Here, get some water. Because it's like the friends. They came up with the signs and they got the Oh, wrong there are so girl. many Frambosas in my school. Yeah. They got the wrong girl and then they got the guy the second time and the guy was like, "Oh my God, oh my God, for me." And then they're like, "No, man, move." And then the girl came out behind. And then this like really like bad looking guy came. I don't even know how he pulled her. He had like a goatee and his hair was in a ponytail. The girl looked ཁ་འདོན། རྡོ་རྗེ། བཟང་ལྡན། ཚང་མ་ལ། ཨ་ནི་དེ་རིང་མཁའ་འགྲོ་ཨང་ཀི་དང་པོ་སླེབས་རེད། Was it Aaron Yeager? Was it Aaron Yeager? Aaron Yeager. ར། ཨ་ནི་ཆུ་གཉིས་སྐྱིད་པོ་བྱུང་། ཆུ་གཉིས་རང་ལ་ཞིག་ང་དགའ་དེ། Why I'm keep calling ཆུ་གཉིས། ཆུ་གཉིས་ཅོ་ཅོ་ར། ངེད་ཀྱི་ཆུ་དགའ་དེ་ལ་ཆུ་གཉིས་ཆུ་གཉིས་ལ་དེ་དུ། I've got the best shoulders, bro. ཨ་ནི་དེ་ང་ཚོ་ཚང་མ་དེ་ལྷོད་ལྷོད་བྱས་ནས་ཧའི་པག་ལ་བསྡད་དེ་ཡོད་རེད། ཨ་ཅག་ལ་བཟོ་ག་ཞིག་ལ་ལ་ཅི་ཅག་རྒྱལ་མཚན། ཨ་ཅག་བདེ་ཆེན་ལགས་དང་བསྟན་འཛིན་ལགས། བཀའ་མོལ་ཞུ་གནང་ཞུ་ཤག་ཇོ་ལགས། ཡུ་ཊུབ་ནང་ལ་འདི་པ་ལ། ཨ་ནི་དེ་བདེ་ཆེན་ལགས། ཤེས་རབ་ལགས་ད་ཀྱུ་ཀྱུ་འབའ་ཞིག་ཤེས་རབ། ཤེས་རབ་ཀྱུ་ཀྱུ་འབའ། ཤེས་རབ་ཧེལ་ཐི་ཧེལ་ཐི་ཟེར་ད། ཤེས་རབ་ཁྱེད་ཀྱི་ཨ་འདྲ་འདྲ་འདྲ་འདྲ་འདྲ། ཨ་ནི། Give me one. Thank you. ད་ཇོ་ལགས་ཅིག་གསུངས་ད་དེ། ད་ག་གསུང་ཡ་མི་འདུག་ད། ཁ་སང་ལ་ཇོ་ལགས་མཉེས་པོ་བཞུགས་གནང་ཞུ་ད། སེལ་མོན་ནི་སེལ་མོན་འདུག་ད། ཞེ་མོ་ནི་ཞེ་མོ་འདུག་ད། ད་རྫོགས་ལ་ཞུ་ད་ཇོ་ལགས། ཨ་ནི་ཁྱེད་རང་དེ་བདེ་ཆེན་ཨ་ཅེ་ཅེ་ཞུ་ཅེས་སྤྲད་མི་འདུག་ད། ཁྱེད་རང་པགས་པ་ག་ཅི་ཞུ་ཞིག་ཉ། ཨ་ཅེ་བདེ་ཆེན་ལ་ནི་ཁ་ལག་ར་མ་སུ་ལ་སུ་ད་ཞིམ་ད་ཞིམ་དེ་ཚང་མ་རྫོགས་ལ་སུ། ཨ་ཅེ། ད་ཁྱེད་རང་པ་སངས་ཨེ་ཌིཊ་བྱེད་མི་ཤེས་ཁྱེད་རང་། ཚང་མ་ཨ་ཅེ་བདེ་ཆེན་གྱི་ཞིམ་པོ་ཞེ་དྲག་བྱུང་སོང་། ཚང་མ་ཟ་ཡི་ལ་སོ། རེད། ཚང་མ་མཆོད་ཡི་ས། ལ་ཅེ་ཉེ་ཚ་ཡི། ཞལ་ལག་ར་ཐུ་མ་གང་ལ། པ་སངས་ངས་ད་རིང་ཁྱེད་རང་རྐང་སྟེགས་ནས་ཁྱེད་རང་གི་ཕྱི་ནས་ང་དེ་ལྕགས་ཟ་ཉར་འདི་བྱེད་ཡིན་ད། ལ། ཁྱེད་རང་དང་པོ་ནས་གསུང་གི་འདུག་ད་རེས་སེལ་མོན་ཡོད་ཟེར། སེལ་མོན་ཡོད། སེལ་མོན་ཡོད་ཟེར། ས་ག་ཟླ་བ་ལ་ཤ་ཟ་བཅུག་ཟེར་ཁྱེད་རང་ལ། ཧའི་མ་རེད། ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ་ན་ར་ཅི་ར། མ་ཎི་ཨེག་སི་རེ་དེ་ཡིན་ར་ཡ། ཤ་ཉེ་མ་ནི་མི་འགྱུར་ལ་ཅི། ཤ་ཉེ་མ་ནི་འགྲོ་ཉོན་དངོས་གནས། ར་ར། ཨ་ནི་ཅི་ཅོ་གིན་ལ་ཅི་གསུང་ཡས་ན། ཨ་ནི་དེ་ཁོ་རང་གཉིས་མི་ཊིང་ཞུ་འགྲོ་དེ་ཤི། You can hardly go into it because you don't have the backing. ཨ་ནི་དེ་ནུ་གི་ལམ་ལ་ང་ཚོ་ཀེམ་གི་གནམ་ཟེར་བ་དེ། To get into an institution. ཨ་ཅེ་པ་སངས་Here in this country, if you have high qualification, you will get scholarship. You will get all government's loan, OSAP and everything, right? So his child, your child, my child, everybody has equal chance. You know, here, the poorer you are in terms of family background, you have a better chance because government will support you. So you can take loans. No, no, དེ་ལག་པ་བྱེད། དེ་ལག་པ་བྱེད། ཆ་སྐྱོབ་ད། ཆ་སྐྱོབ་ད། 99, he's 99 years old. ཨ་ཡ། འོ་ན། He's an old man. Not 99? Huh? 100 years? Wait, first happy birthday. First happy birthday song. First one, hey, let's see. Whose birthday it is? Whose birthday it is? Me and Justin. Good job. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear one. Happy birthday to you. Are you one? Are you two? Are you three? Are you four? Are you five? Are you six? Are you seven? Are you eight? Are you nine? Thank you. Hello. It's okay, it's okay. ཁ་ཡ་མར་གེ་ཆུ་ལ། It's okay, ཆུ་ལ། Then don't touch it. See? Good. Yay. No, no. ཕ་ནས་པར་རྒྱབ་ན་ཡག་ག་དེ། ཕ་ནས་ཚུར་ལ་རྒྱབ་ན་ཡག་ག་དེ་འདུག་ར། I will destroy your car. Cheeto. Cheeto's a better boy. Cheeto. I destroy your plan. Okay. No! No, no, no! Too big? Too big. Cut half, you know. དེ་ནས་ར། དེ་ནས་བྱས་ན་ར་བི་ཌིའོ་ཡག་ག་ཐིག་པར་གཙང་ག་ཐིག་མེད། ཕ་ནས་ཚུར་བྱས་ན་ར་གཙང་མ་ཅིག་ཐིག། One go. क्या छन् को? Birthday girl last, birthday boy last. Okay, so the birthday. Oh my God. One then. Cake ཞིམ་པོ་དང་། One is cake yummy. I have a case for the flowers. See, look. This is the one. Oh, okay. ཤེས་རབ་ང་། Some reason I'm keep calling you Tashi. Has the bag.